Saib tus no saib tsis thoob yus tus no dab tsi ua. Tsis yog thoob mus. Li no tsis thoob yog meej. Saib tau li cas saib cas nyiam saib koj niag khaws saib cas tau saib cas saib koj saib cas saib koj. Saib tus saib li cas, saib li cas saib los ntawd thiaj saib. Koj haus ib khob ces koj haus ib khob, ib khob txawb no, yog peb nrog koj haus tsev ces kuv los tsev kuv tus kheej tau. Li hais li no, Yaj Kha los puab niam puab txiv los tub me nyuam na, li hais Laib kawg li os. Zoo heev li lawm, zoo heev lawm. Tseem tshaj peb ob peb tug. Ua ntej saib ua ntej na, kuv yuav saib nav tib neeg. Txog tus txiv neeb mas saib zoo zoo os. Txiv neeb mas yeej thaum ntawd yeej saib pub nram nrad los, yeej saib los. Ntau laus los tsis paub li os. Xav tias koj ces koj, tus no ces cia yog Nkauj ntag. Cas txhawj rawv, saib tau txhawj. Mas kuv tsis paub me. Tau txhais, tau txhais lawm ces yeej muaj txhais, tau txhais. Tsis muaj yim ib qho. Li no zoo tsis neeb mas. Tau lawm ces zoo tas li. Saib, kom yus muaj sab tib kom yus no ntawd sub na. Fij dab neeb na, tau mus ntawd tab sis mas yeej muaj tus phem muaj tus zoo, yog kom zoo na, tsis muaj. Ua dab neeb ces saib ces tau ntais no mus saib kom tab na. Ua neeg nyob twb zoo tsis tas. Qaib na, qaib no ib yam li luag nchuav muab dab tsi thaum yog txiv neeb mloog, mloog nej ua neeb ntag, tej thaum yuam kev rawv, yuam kev rawv thiab. Ib tauj lub hev, plaub tsib lub mas ib yam li ib lub nws tau muaj ib qho txawv os, ib lub nws tau khwv li xiav. Sab laug koj no dab koj lub lwm tab sis tej lwm kuv tsis tau. Yog qub ces yog tus no yog nkauj ces zoo ntag. Tab qaib ib tag no ces xeem tig yog koj tab qaib mus ib hnyav yom. Ib lub zos no mas tsis peb caug no mas peb hais txhob, yus txoj nyob tsev thiab os. Lub nyeeg xyoo no ne, lub nyeeg xyoo os, ib yam xyoo no kuv saib, nyob tsev no kuv saib yus tab sis saib peb ib yam ne. Tab sis mas yus tsis yog coj los rau yus tus no yus tsis tau tso. Tau tus nplaig xwb thiab. Tau tus nplaig xwb ntag, ib tug sab ntaj tus tau tas tiag na.